Tako, Božiček, darila si pripravil? Kaj ne pa zdaj počnem? Zdaj mi je pa dolg čas. Že vem, najbolje, da se malce ogrejem, preden bom razdelil darila, da bom potem lažje delal. Seveda, samo kaj ne pa počnem? Že vem, plesal bom. Samo kaj, ko ne znam plesati. Kdo bi me pa kaj lahko naučil? Že vem. V plesno mesto bom poklical. Plesno mesto, prosim. Anička! Ja, prosim. Ja, živijo, a si doma? Ja, doma sem. Plesno mesto je moj dom, samo spat hodim drugam. A kdo pa kliče? Ja, Anička, a ne poznaš moj glas? Božiček je. O, Božiček, saj res. Ampak mal si hripal, a ne? Ne, Anička. Star sem že, star. Daj no, Božiček, star si to, kolikor se počutiš. Prid mal k nam, bova plesala z otroki in boš videl, takoj se boš počutil mlajšega. Ja, Anita, bravo! Saj zato te kličem, rad bi prišel k tebi v plesno mesto. Seveda, Božiček, ti kar pridi, bova skupaj zaplesala in takoj ti bo šlo delo lažje od rok. Prav, Anitka. Prav, se že veselim. Pridem, enkrat pridem. Zdaj se mi pa mudi, prav? Nasvidenje! Nasvidenje, Božiček. No, pa je že šel. Tako. Samo še po nakupi skočim, potem pa v plesno mesto.